الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، فأيها السادة، أوصي نفسي وإياكم أولا وأخيرا بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله عز وجل هو خير زاد يتزود به العبد للقاء ربه ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها المسلمون، فإن موضوع خطبتي مع حضراتكم إن شاء الله سوف يدور حول الأصناف الذين لعنهم الله. فائروني بالقلوب والأسماء، فالله سبحانه وتعالى أسأل أن يجعل كل كلمة أقولها هنا خالصة لوجهه الكريم، وكما أسأله جل في علاه أن يجعلكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أحبتي في الله، musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam, awon yettude Allah o bajjo seniɗo wawɗo mo ronkata wiyeteɗo Allah, mo mara nando, mo mara ɗimmo, okkorayɗo ma haysi a toraki mo, wona non fere si a torike mo, foduɗo ma si a yettimo e hoore ko waɗan makon o ɓeydante. ɓawɗum ɗo juulege ɓurnaɗo tage fo gon sallllahu alayhi wa sallam, kanko e ɓey wure makko nden fof e dendagal sahabaɓe makko e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama, yo Allah waɗu en e maɓɓe. yewtere anden e o hutuba ɗo hande inchallah haray himo yiilo e noneji yimɓe ɓe Allah subhanahu wa taala on huɗi, malaika huɗi, huɗo ɓen fof kadi huɗi, yo Allah dandu en tawdede e ɓeeɗo. joni noon ko honɗum wiyete kuddi, ko attardu min rahmatillah, ko woɗɗintinede e yurmede Allah. kala sifa wowlaɗo ɗo si tawi hiɗa e makko ya toro Allah, yo Allah itte. si tawi a ala e makko toroɗa Allah, yo Allah hon dande a natude e makko. fi honnum ɗinoneji ɗo fof ko Allah huɗi ɓeeɗo, annaba ɓen huuli, malaika huɗi, kala huɗayɓe ɓen fof huɗi ɓeeɗo. joni noon iblisa ko Allah ini ko la'natullahi alayhi, kuddi Allah ndi woni e makko. fi honnum Allah woɗɗintinimo e yurmede makko nden. si Allah no woɗɗintinima e yurmede makko nden, koye honnum o ɓannayma haray koye lette ɗen, ko galleji ɗiɗi worɗi lakara, imma ka aljanna ma ka nder yiite. yo Allah hokku en aljanna. ayyuha sada, الصنف الأول من الذين لعنهم الله، قال صلى الله عليه وسلم: لعن الله من أقى والديه. نوني أرى نون إبي الله هدي tawata woɗɗintinama e yurmede Allah, si tawi maydi e muɗum tuubari, ko kala on ƴagganɗo yumma e baaba, kala yawiɗo nene mum e baaba e mum, no alhaali on ardiri wono ardiri. sa maayi e nder ɗum a tuubani, masiɓe maayi e ɗum ɗon a ɗaɓɓanari, a toraki ɓe yaafuye haa ɓe yaadi e ɗum ɗon, andu a tawama e yimɓe ɓe Allah huɗi ɓen. kala non mo Allah huɗi haray o woɗɗintinimo e yurmende. mawɗo ma ko mawɗo ma, mawɗo ma ko mawɗo ma, no alhaali on ardiri o ko mawɗo ma. fodde o yamirari ma yeddugol Allah, alhamdu wa shukru lillah. mawɓe meɗen ɓen ɓe yamirta en siwona ko moƴƴi. yo Allah yaafu fatiɓe ɓen ɓoynidan e wuro ɓen. oɗo woni arano mo Allahu on huɗi, mo be meɗen enen sukaɓe yo yiltito darta hoore muɗum alhaali ma on an e mawɓe ma ɓen. ko honno o wayiri? so tawi hiɗon famodiri ko alhamdu wa shukru lillah. si a andi pellet hiɗa tooñiɓe ma, hiɓe tooñuma, ko an haaniɓe torade yaafuye yo ɓe accane. gollitiren ko mawɓe makata kon hakkunde meɗen e mawɓe meɗen ɓen, haray hino wayi wanowa hayre nden e wofonde nden. sa ƴetti hayre nden a tappiri wofonde, wofonde nden fusa. sa ƴetti wofonde ngan a tappiri hayre nden, ko wofonde kadi woni ko fusata. jogitoɗen ɗum ɗo haray ɗaɓɓari gonga e hoore mawɓe meɗen ɓen. yo Allah ɓoynidu en e wuruɓe, yafano en fatiɓe. asinfu karamo ko batini innama ya hirsu, hirsira fi ɗum no aytatano sadaka, hay layya yittata.
kono karamo gojo ngoyna sa ilta ɗum to jawdi ma nin perde sa falama darnugol a hirsari a hibbari yiƴan tigi tigi on jinna hoɗay ton hirsira hara wona fi Allah a tawama eɓe Allah huɗi ɓen fi on nga waɗirari fi Allah mo be men yo ndaru nde no hirsa ko fi on woni hirsande ka sunna noon ko hirsante ko piiji ndan dammol layya ɗum no fotta e muɗum dammol inde boobo ɗum haray hino fotta e muɗum dammol fi yanñalngol ɓeygure muɗum ɗum hino fotta e muɗum dammol hirsugol fi teddingol koɗo ɗum hino fotta e muɗum amma noon sa yehi ka karamo gojo yo ndaranimo o inni ya hirsu gerto kum boɗe hu ma ɗum dammol bigol nogol ardiri o andu haray a hirsi hara hina fi Allah a tawama eɓe Allah subhanahu wa ta'ala on huɗi ɓen haray o yafoto ko Allah huɗi ɓeɗo huɗay ɓen fof kadi huɗi mi fillitanto o woni huɗa ɓen inchallah haton jinɗo e nde yewtere ɗo fof deftere nden ko no wiyete al asnaf noneji yimɓe ɓen ɓe Allah on huɗi tati tammo la'ana Allahu man awa muhdithan Allah huɗi kala wernuɗo bonɗo goɗɗo ya waɗoya crime bone wi ka yaasi ara wernamo ka nder suudu ma fi yo daɗu hara haɓɓe julɓe ɓen ittaka e hoore makko ma ɗum goɗɗo o bonna haga en dartoɗa e makko darande ha gonga ha fenande wonta gonga a tawama eɓe Allah huɗi ɓen kanko kam feƴƴiti hande kadi rewra rewreteɗen fopp hande kadi toñaɗo on hande kadi wonta toñuɗo o wonta hande kadi bonnaɗo a tawama eɓe Allah huɗi ɓen ko anɗo woni none nayaɓo on eɓe Allah none tammo on eɓe Allah subhanahu wa ta'ala on huɗi ɓen si Allah huɗima noon ta wala ta juulu ta horu wata hajju wata zakko fi on no hiɗa woɗɗintina yurmede Allah ne Allah hajaka e dewal ma ha tuma tubuɗa ruttiɗa e ko wonɗa e muɗum kon haray wattanen hakkil moƴƴa si siɗɗo ma on bonni ko ya gollitiri ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki kon unsur akhaka zaliman aw mazluman wallu musidɗo ma o foti o toñu foti o toñi sahabaɓe landiti meɗen andi ko honno men wallirtamo si tawi hara ko kanko toña si tawi no ko kanko toñi wo ko ya jogo jungo makko ngo naɓamo ha yeeso mo toñi on hetta haqqe muɗum on e hoore makko wo hara ya wallimo si a waɗi contraire on a tawama e huɗa ɓen kanko kan ɗum no kam feƴƴiti hande kadi nayaɓo on la'ana Allahu man ghayyara manara al ard Allah huɗi kala sottinɗo bornore leydi na de yeeyiɗo leydi yeeyiɗi yimɓe ɗiɗo ma tato ko ara darnugol hiɗa soodi parcelle tawa noon plan mo falɗa wadde o ma kurma on o ɓoyloto seeɗa sottina bornore nden dirna seeɗa fiika mayo laaɓe a ƴetti geɓum gotum e geɓal kawtal manga wo kala sottinɗo bornore wotere o ari e yewmal qiyama ɓe taƴay leyɗel ɗen jeɗɗi jogannema dow ha memo ya ley ko ɗum non on tigi rondinoyte e yewmal qiyama ko ɗum o daroto ha tuma gayna ñawede hakkunde tagee fogo ɗo ko sottinɗo borno hu gokkunni wona noon fere mi yeeya Amadou mi yeeya Boubacar mi yeeya Aissatou mi yeeya Camara mi yeeya Aissatou mi yeeya Silla ɓeɗo fof yeeyaɓe parcelle hu gotum ɓeɗo fof mo ɓe ƴetta jawdi hande kadi funsa ɓe darodiyaneya ka justice hande kadi ko ɓurɗo jawdi o hande kadi wone halorgol si tawi sottinɗo bornore nden tun o huɗama musidɓe ko honnon sikkuɗen kala yeeyuɗo ko jeeya jowa ɓon la'ana Allahu man daraba al adamiyya fi wajhi subhanallah Allah huɗi kala piiɗo ɓingel adama ka yeeso neɗɗo piyatake e yeeso no woodi noon e worɓe hakkudeji meɗen ɓe holli ɓe wawi karate o yeeso ɓeygu maɓɓe ko ɗon ɓe tamata kuttuponje molnaɗe ɓe luubo itta sentir on ɓe luubo a innata o ko bani adam a innata o ko ɓiɗɗo goɗɗo ma ko tañirawo goɗɗo ma ko bandirawo goɗɗo ma ko nene goɗɗo dole maɗe o fof ko hollata koye sonnajo ma on Allah huɗi kala tappuɗo ɓingel adama e yeeso ngo yeeso ngo yiyeten ɗo ɗum ko Allah jeyi ɗum ɗo ka ɓuri teddude e bani adama ko fof ko yeeso ngo ko ngoɗo ƴettata o rukaka leydi fi sujjangol subhanahu wa ta'ala ngoɗo na piyetengo na tappetengo sa tewike pas a waɗi ɗum ɗo andu a tawama ɓe Allah huɗi ɓe si tawi a waɗino toro yaafuye si tawi hari a anda toro yaafuye ila ka anduɗa ɗo haray wata wattu bani adama tappatake e yeeso jeego la'ana Allahu al-khamra wa shariba al-khamra wa hamila Allah huɗi beere nden e rondiɗo nde nden e yeeyuɗo nde on e haamuɗo nde on hay tinnindo ko hawtende wona yeeyede ɓeɗo fof ɓe tawama e huɗaɓe yimɓe sappo no huɗa e ko yowdiri kon e fii beere yo Allah yaltin en joni noon en wuuri ka leyɗe tawata ko masha Allah tawata ko ɗum woni activité o nga a susata wolugol wattanen hakkil jeɗɗi
la'ana Allahu man asara ila akhihi bihadidin. Allah huɗi kala ƴettuɗo armu sappori ɗum ɗon musidɗo moɗum. ƴetta laɓi inna mi tufete, ma ɗum ƴetta kafa mi soppete, ma ƴetta finkari mi fellete. Kala waɗɗo ɗum ɗon a tawama e huɗaɓe. Wona ko waɗete few, fijirtake few. So be wo e sama kala o ƴetta njandi fewtina musidɗo ma inna a waraymo, ma waɗaymo ko boni, a tawama e huɗaɓe. Si tawi noon hari a anda Allah ko yafotoɗo, ila ka anduɗa ɗo ko ya tubu ruttoɗa hara a wattari ɗum ɗo. Jeetati, la'ana Allahu akilu riba. Allah huɗi kala ñamoɗo riba. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam e makuno no sewtoy no ka akhiru zaman, wo haray woɗɗitago riba hino metti fi, wo a ñamay riba hay si tawi ko nduggu riba on hewtete. Ɗum ko zaman meɗen ka fewni fewno ɗo waɗi ka yarɗa wo ka yarɗa. Mbukoye ma si koye rewri ka banque ɗo ya hettukoye haray koye rini seeɗa. Riba kala neɗɗo wawɗo woɗɗitade riba yo woɗɗito hattirde woɗɗitagol. Wata goto pet tewo pas ñama riba hara himo andi ko riba. Mbuɗu goto ɓe maki ñamuɗo goɗɗo riba hara hiɗa andi ko riba, bakkatu mum no mawni ɓuri jeenoji 36. Yo Allah on laɓɓin e moƴƴinanen ɗo moƴƴinanen ka meɗen. Jeenayi, la'ana Allahu naman tabarraza bil mawaridi wa dhilli e wa qari'ati tariq. Jeenayi on e sappo e goo on, Allah huɗi kala on neɗɗo soɓɓuɗo e nokku ka ndiyan ilojan e cangol ka yimɓe ƴogata yaha tunina ɗon ma waɗa ɗon soɓe. Allah huɗi kadi kala on tuninɗo e ley ɗowdi ka yimɓe ɓe yahata fowto. Enen ga fiyen faamu kaka parkuji ɗin hiɓe waɗi no foti no laɓa. A yahay ɗon an e paykoye ma fijon fowto ɗon ɗon surtina hoore nden seeɗa. Goɗɗo noon mo anda kanko wara o tunina on nokku ɗon, o ñama o liɓa ɗon, ma o ƴakka singon hum o liɓa ɗon, ma o ñama hawgayɗa o ronka wattoygol ka pubel. Ma ɗum no waɗa ka jooɗe, an ara a falaka jooɗa ƴetta koyɗe maɗen paɗe maɗen tippa ka hoore ɗuma. Hara goɗɗo arayno kanko o wawata darade, kanko mo hatojini e jooɗagol. Allah huɗi oɗo kadi kala soɓuɗo tuninɗo e ndiya yareteɗam. Allah huɗi kadi kala on tuninɗo e ley ɗowdi. Allah huɗi kadi kala on neɗɗo tuninɗo tumbo lawol. Sa yi goɗɗum e tumbo lawol ko yadirno, baraji no woodi moƴƴa noon fi ittugol lorra e lawol ka julɓe ɓen feƴƴirta. 12 on, la'ana Allahu al-mar'a iza hajarat firasu zawjiha. Allah huɗi kala on sonnajo mo modi mum doddi e mbaldi o sali, malaika huɗay mo hatuma weeti. Ene si tawi noon ko sonnajo on noddi gorko on o sali, Allah huɗay gorko on kadi hatuma weeti. Wona en faamu tum wonnema ko sonnajo on ɗum huɗate. Sonnajo on alaka o itta tuyo makko sina e o gorko. So haton jini e oɗo salike, malaika huɗay mo ha weeta. Si gorko on kadi noddi sonnajo muɗum on e mbaldi o salike, malaika huɗay mo kankadi ha weeta. Si wona hara ko sabu nganto, si tawi gorko on no andi nganto ngo hara ko jaɓetego. Ma sonnajo on kan no andi nganto ngo, hara nganto ngo ko jaɓetego. Ene tigi on miɗo ronki yaafelan ha bimbi, ma ɗum mi sella, ma ɗum ko joni mi hewtiti adda nganto yewta oya ha o faama. O waloday ɗum ɗon. Sa salige tun fi salagol, an sonnajo wo andu hiɗo wo saliɗo e moɗo wo ko alda wo e nganto, ɓeyni wo malaika huɗay on hatuma nde weeti. Yo Allah on dande en. 13 on, la'ana Allahu man atal mar'ata fi duburiha. Allah huɗi kala on gorko yottorɗo e sonnajo muɗum ka ɓaawo. Haray on fani ko fanaɗo en ala sarhude boyi. Haray ɓeyni wo siko yeeso siko ɓaawo wontirɗa koɗo kama hallu zar. Nokku ka hana remede ɗon hara ko ɗon remete. Na position on fanda ɗo, haray kaka sonnajo yarta ɗon hurko jan no harmi. Fondo ko ɗum woni actualité ji ɗi yimɓe ɓen ko ɗen landoto. Subhanallah, ɗum na jikku julɗo, ɗum no harmi. Yimɓe annabi lutu ɓen no tawa e ko ɓe halkirano kon sifa ɗin piiji. No harmi musidɓe julɓe tedduɓe. Si ɗum non feƴƴi, la'ana Allahu man idda'a ila ghayri abihi. Allah huɗi kala on ɓiɗɗo bakaɗo harna e ben muɗum. Ɗo no fewti sonnajo on, no fewti duhiɗo on. Sonnajo himo e dewgal makko o ƴettoya reedu yaasi. Himo andi pellet na modi makko woni bendu reedu. O ƴetta numbo reedu o baka e modi makko. O tawama e huɗaɓe. Ma gorko no andi pellet ko reedu munni. Sabu sonko hoy tun porobulen hoy adna yanka o fattina ɗiɗɗo. Ɓe ɗiɗo no haray ɓe huɗama. Kala waɗɗo ɗum ɗon hara ko e hoore teware.
haray no hulɓini musidɓe julɓe tedduɓe haray noon nayen gomɗin ha feƴƴita o test ade en ko wiyete ko yaha ha holoɗa ɗum no hino wawi ratude few portoɓe hino ina ɗo joni goɗo ko luttanimo yontere ɗo yo maayo o wura ɓaw ɗum duuɓi boyno hakkude meɗen gahi ɗen andi haray na ya jogito ɗum an ko ya jogito wondema pellete ko ɓiɗɗo ma so inni ko ɓiɗɗo ma ko ɓiɗɗo ma an sonna joni hiɗa andi hakkude ma an e Allah e taguɗo ma on a daroyto yeeso joyi ma yawmal qiyamati ko hombo woni baba ndu reedu sa ƴettino reedu yasiru a fawi ɗum e modi ma andu a tawaɓa e huɗaɓen ila yawmil qiyama an gorko siɗa andi pellet ko reedu ma ni a fattini o a tunini sonnajo a tawama e huɗaɓen kadi ila yawmil qiyama yo Allah on dande ɗum ɗon si ɗum ɗon feƴƴi la'ana Allahu rashi wal murtashi Allah huɗi kala o yenuɗe o yenaɗo ɓe ɗiɗo ɗon ɓe huɗama tawa nde hunde ɗo wonande haqqe ma na droit ma a duwaka hendade yena fiya hendo ɗum ɗon ko a hanano hendade an yenuɗo on Allah huɗima yenaɗo on kadi ƴetti jonnuma haqqe ko a hanano hendade an kadi a huɗama amma noon si tawi ko sifa ko fewndi kon e leyɗe gono toon mi ala innitude tawata si a yoɓari goɗɗum a hettata haqqe ma on ko haqqe ma ko droit ma ɗum ɗon no serti e ɗum ɗo no serti e ɗum ɗo na gotum ɗa yenugol ngol ko tawata mi na haqqe am mi mara droit hendagol mi yoɓa noon fiyo mi hendo ɗon a woni yenuɗo an wo yenaɗo won fo on huɗama ɗum ɗo ko haqqe am miɗo duwa hendade ko mi aade leydi miɗo duwa jonnede ɓe salolan jonnude mi rewra laawi hanaɗi rewrede ɗin fuu ɓe salo tawata be mi okka oɗo simi hetta haqqe an on ɗon hina woni ko huɗa ko saliɓe jonnude ma haqqe ma on woni ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko huɗi si ɗum no feƴƴi la'ana Allahu man amila amala qawmu lut Allah huɗi woɗɗintini e yurmede kala on waɗɗo golle ko yimɓe annabi lutu ɓen waɗayno kam eɗen andi fimon na ko wolte ga leɗɗo mi feƴƴa si ɗum ɗon feƴƴi la'ana Allahu l-musawwir Allah huɗi kala ɓen mbadinayɓe ɗo ɗon kara ko ɓe no yeddodiri ɗum dolle ila yawmil qiyama kadi ɓe yeddodire woɓɓe no ini musawwir on ɗo ko lesayɓe sanamuji ɓen woɓɓe ini musawwir ɗo haytirayɓe photo kala ko wiyatamo photo fop kamɓe ɓe naadori ɓe généralise woɓɓe inni noon ko sanamuji ɗin ko sappa ɗo kala on lesayɗo sanamu hara ko ɗum woni o julorde koye stati hoy yo andu o tawama ɓe Allah subhanahu wa ta'ala on huɗi ɓe si ɗum ɗon feƴƴi 17 on ma 17 on la'ana Allahu l-wasila wal mustawsala Allah huɗi kala on tokkuɗo en on tokkanaɗo ɗo ko sonnaɓe ɓuri fewtude hari ƴettugol sukundu yaasi watta ka hoore mum foti ko sukundu waɗɗa foti ko gara waɗɗa foti ko honɗum waɗɗa hadis on ko wi ko tokkuɗo on si tokkama tun Allah huɗi on tigi hande kadi no ardiri o hande kadi taɓe inu ɗum ɗo ko gara min mi waɗi ma ko ɗum ɗo mi waɗi ma mi hippi ko honɗum naaduma ɗum noon weltor tagu ko Allah subhanahu wa ta'ala on jonnuma kon sa watti goɗɗum go e ɓeydi e hoore mum an tokkuɗo on e an tokkanaɗo on fof on huɗama si tawi noon ko babajo on ƴetti jonni jiwo mum o yo yaw o moroyo an kadi a huɗama an waɗɗu ɗum ɗon golle mum kadi haray a huɗama haray no hulɓini neniraɓe tedduɓe yo goɗɗo waɗu golle muɗum hara ko tokkugol mees hara ko ɗum woni golle ma hara ko ɗum ñamminta hoore ma ko ɗum ñamminta ɓiɓɓe ma ñammina modi ma ñammina mawɓe ma toliɓe ka meɗen no janga qur'an waliyaɓe Allah ɓe anda no wonɗa heɓirde ga hara ko coggu mees e sifa ɗum ɗo woni ko naɓantaɓe ɓeyna ɓiɗɗo am o barki haray na kamɓe woni ko tuuni ko an woni ko tuuni way wallahi summa wallahi si ɓe andino ko ɗum woni golle ma pellete ɓe jaɓatano ngel ma wattanen hakkille niraɓe anden pellet o adna ko seeɗani ñande ɗum taƴe ñande go Allah no wawma ƴettitude hara ka morata ɗon mo wawma ƴettitude hara mooɓi mbuuɗi a hebbini compte ma maya hara e hunde a ñamari a yaadi e ko harmi a naftorari jawdi ma ndi a accindi ɓawga kadi woɓɓe kadi utilise ɗi kadi harana ka dagui lette muɗum conséquence mum on fop tawoyoma kadi gabburu ma kadi si ɗum noon feƴƴi 19 on la'ana Allahu qati arrahim Allah huɗi kala taƴuɗo en ɗan taƴatake no en ɗan ɗan wayri wono ɗan wayri hino yaha ha satta kono taƴatake en ɗan wona ko taƴete no ardi wo no ardi ko nokku ngoɗum si tawi en ɗan taƴete si tawi ɓe yamirima yeddugol Allah ɗum le ala hakkudeji meɗen ka association ji men ko sonkugol ton ha mo be ara no haɓɓiti ko faala kon ko idée mum ko ɗum marsoyta kono yewtake toon fi taƴugol en ɗan ala ko yaltimmaka en ɗan kala taƴuɗo en ɗan Allah taƴay fi makko kala jokkuɗo en ɗan Allah jokkoto fi makko kala taƴuɗo en ɗan haray Allah huɗimo huɗay ɓen kadi fof huɗimo yo Allah dandu en tawede e ɓeɗo haray nogay hunkum la'ana Allahu sawtani Allah huɗi kadi hitoji ɗiɗi
hito sonketengo sanga welo welo e hito sonketengo e sanga suno ɗiɗo ɗiɗino hiɗo huɗa jonnon kon wattanten hakkillo joni ñande ñalade ma ɓurde fotude ñalade maɗen fof ko ñande neɗɗo o jombi hara ko nden ñande moɓidirta nodda orchestre yedda Allah nden ñande worɓe rewɓe jillodira ɗum ame piiji ɗin fof waɗe sina ko Allah yiɗi kon petti woni wattake nden ñande Allah huuɗi ɗum ɗo ma ɗum ñande goɗɗo laati fu rewo maayi kadi wulle ha tigi tigi on ɗum ɗutta ñande kaari mayno ne ñande gonɗi waɗi subhanallah yo Allah danda on ɗum hara ñande mi maayi joni koyni ko ñande kaari maayi ɗum wullama la goɗɗi yurmede ɗin hina toon kono na wullugol ha tigi tigi o ronkina jama few jonne mo lekki o ɗano o so jijama fuu ma pode hon la gonɗi yurmede ɗin nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam fewno gueɗal maɓɓe on Ibrahim o feƴƴini nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe wulluno sahabaɓe yii ɓe wulli ha ware nde loppi kono ko sa daari ɓe anda pelleti ɓe fisude sahabaji woyi nelaɗo an kadi a wullay nelaɗo yini wo innal ayna la tadma ɗe guite hiɗe wulla wa innal qalba la yahzan ɓernde men kadi hinde suno wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun wallahi seydugole ma kumbobon ɗo ɗum ɗo hino sunina men walakin la naqulu illa ma yurdi rabbuna kono min wowlata hay e hunde sina ko weltinta joni amen ko ɗin ɗon gonɗi woni ko ɗaɓɓa gonɗi yurmene uggino fesa ena muño sintira ɗum ɗo hino ton si a anditi fesa kono a yiye goɗɗo ɗo wullay ɗo fatunde ko wallahi di premier o 31 si Cheikh Soudaysi jangi ko Qur'an janga o wullata o wulli wasi ko goɗɗo maayi woɓɓe kadi ko wullirta ko fiyo innu kaari no wawi wullude woɓɓe kadi ko wullirta ko fiwata kaarijo innu mi heɓi ɗo fatunde moodi am ɓeygu am ɓiɗɗo am nene am baabe am ɓaɗiɗo lam maayi kaari o ronkanilan hay gongol ronkanmo hay gongol kono wata ronkanmo yo Allah yaafo fatiɗo ma o piiji dañhino ton sen wattani hakkil en haɓata fi majji si bobo jibinama ko neeɓi wo ko neeɓi adiɓe yahude e sakkitiɓe yahande ko inata ko yo Allah wurnu bobo waɗa barki du'a ala ɓurɗo ɗum ɗo fi bobo yo Allah wurnumo waɗa barki si goɗɗo fatike adiɓe yahude e sakkitiɓe ko neeɓi e yiidari o ko innete en toriki Allah yo Allah fewnu en yaafomo ala ko mayɗo hato jini ɗum ɗo ala ko kadi wurɗo hato jini ɗum ɗo yo Allah fewnu en ene wuruɓen yaafo kanko fatiɗo ko ɗum ɗo si tawi hara joni ko dewgal adiɓe yahude e sakkitiɓe fof ko du'a goto watta en toriki Allah yo Allah waɗu barki e dewgal ngal okkoraɓe ko wurata waɗa barki ko ɗum ɗo adiɓe yahude ko ɗum ɗo sakkitiɓe ko ɗum ɗo joni noon fatiɗon ko neeɓi o ko neeɓi himo hato jini o du'a ɗo bobo jibinaɗon kadi ko neeɓi o ko neeɓi mo hato jini o du'a ɗo kadi onno jommidirɓe ɓen kadi ko neeɓi o ko neeɓi kamɓe kadi ɓe hato jini o du'a ɗo yo Allah waɗu barki e dewgal ngal ɗon leƴƴin yo Allah wurnu bobo waɗa barki fiƴƴi fatiɓe yo Allah fewnu e yaafoɓe mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en battane moƴƴo ɗi sifaji ko wowla ɗo ɓe huɗaɓe ɗo yo Allah hon dandu en enen e ɓeygureji meɗen taweɗe e ɗiɗo kala tawayɗo hino e ɗiɗo mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaltimmo e majji aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat alhamdulillahi ala ni'mati al-islam wa kafa biha min ni'ma summa salatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin nogay hunkun e nogay babun kun ko Allah hudi kon ko wete gojjo wasariqatu faqta'u aydiyahuma gujjo ko bonnendiraydo hakkunde wondube en sappo si den do goddum wujjama do wujjaɗon si wattanari hakkilo heɓa bakka to ɓuri wujjo ɗon samna o sikkito to yimɓe buy kono ɓay Allah ko moƴƴo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no yiɗi en ɓe toranino en Allah ɓe ini inna allaha tajawaza li an ummati alkhata wan nisyan wa mastukrihu alayh hadisi go ɓe inni wo ma tahaddasat bihi nafsu ma lam ta'mal aw tatahaddas kala bani adama ko woni miijade kon e miijoji bonɗi Allah no yaafi ma fodde a waɗari kuugal ngal ma a wowlari jon noon neɗɗo gujjo mo tawa e yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala on huɗi ɓen haray nogay ɗiɗaɓon e sakkitoro on ko kala on yiwɗo bunɗo o ronkimo ɗowde maɗum o haramo fokkiti yanoygol e gayka ronkuɗamo yiltugol tertoɗa ɗon woɓɓe ina ɓaynamen e wuminimo pay ɓaynamen e waɗi mo pauvre name waɗi mo ɗum ɗo subhanallah ɗum hulɓini andu Allah hino wawi jaɓugol guite maɗen jonnamo mamo wawgol jaɓgol guite maɗen wona o jaɓiri guite oɗo a anda kadi ko fi honno kadi Allah ini innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur wumugol e ɗe guite ɗo ɗum wona probléme
ko ɓuri mawde probléme ji ɗi fof ko so tawi guide ma ɓerde ɗe wumi ko ɗan bumɗan ɗon ko ɗan ɗon woni ko ɗaɓɓaka ka Allah subhanahu wa taala. mi toriki Allah subhanahu wa taala on yo Allah jaɓudeɓe men ɗe ɓe musidɓe meɗen seeniɓe hajju kesum ɗo mi toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah jaɓanɓe hajju maɓɓe o. mi toriki Allah fatiɓe ton ɓen fop yo Allah on taw o yaafikere. mi toriki Allah yahunoɓe ɓen fop yo Allah newnanɓe no ɓe ruttora. kala mo yahari hajju on kadi yo Allah newnanmo no yaara. mi toriki subhanahu wa taala no moɓorɗen ɗo ni kala wonduɗo e ande hum yo Allah ittanmo ande hum ko. no moɓorɗen ɗo ni kala marɗo bakka to ñanɗi fanɗi suuɗi feeñi o tewi o falji o hawri yo Allah on yaafumo. toriki Allah mawɓe meɗen fatiɓe ɓen fop yo Allah taw hara ɓe fofiɓe ko aljanna ɓurɗo towde. toriki Allah wuruɓe yo Allah ɓoyden e maɓɓe. zurriyaji ɗin ko Allah woni fewnade yo Allah fewndi hoore lawol l'islam. marɓe ɓen e meɗen yo Allah on ɓeydan ɓe reena ɓe eyna ɓe hiwa ɓe danda ɓe. kala ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah okkorɓe jawdi laaɓudi ɗuɗudi daguidi waɗandi barki. marɓe kaydiji ɗin yo Allah waɗɗi rewirɗi Allah. ɓe jogaki ɓen yo Allah okkorɓe kaydiji waɗaɗi rewirɗi Allah. toriki Allah musidɓe meɗen wonɓe hoore ɓe laayi yo Allah reeni ɓe eyna ɓe hiwa ɓe. yo Allah hon lumbinɓe hewtiniɓe kaɓe fokki ton e hoore jaam moƴƴere. toriki Allah leydi meɗen ndi lagui ɗe dendagal leyɗe julɓe fop yo Allah ɓeydu moƴƴinde. yo Allah okkore lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah yiɗuɓe leydi ndi yiiɗi ɓiɓɓe leydi ndin. enen kadi yo Allah waɗi o laamateri fewndi nunɗudi hulori Allah ardinayɓe teddinayɓe wonɓe ɓe yeeso ya rabbal alamin. rabbana atina fi dunia hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa aqim